Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба диижьҭеи 108 шықәса ҵит. Имҩаԥысит иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала арцәажәаразы апроект аӡыргара. Ихацыркхеит «Азинӡбара Аԥсны Ареспубликаҿы» ҳәа захьӡу жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа ахьхьаҳәа-ԥаҳәа иқәыҩлааит Аԥсынра. Еихышәшәа ицо арҭ ацәаҳәақәа равтор Баграт Шьынқәба диит лаҵарамза 12 рзы. Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 108 шықәса аҵра иазкны ҳтәылаҿы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Аҟәа ашәҟәыҩҩы ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, игәаларшәара аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц зымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Ажәоуп уи нас, ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿысгоуп, ихәрыбӷьыцуп, игәырдысгоуп, иҭоурыхуп, шьаҭамырӡгоуп, ажәа хыҵырҭак аҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ашәеи ажәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам ашәа нҵәароуп. Адунеи иахыҵәахьоу аҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах», иажәеинраалоу ароман «Ахра ашәа», ароман «Ахаҳә еиҩса», ажәеинраалақәа «Аԥшалас», «Ажәа» уҳәа шәкыла арҿиамҭа ссирқәа равтор Баграт Шьынқәба хәы змаӡам аԥҵамҭақәа рыла ҳамилаҭтә литература ирбеит. Жәлар рпоет диижьҭеи 108 шықәса аҵра инамаданы иара игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Ипоезиа акәзааит, иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» акәзааит, еснагь ирныԥшуан, ирныԥшуеит ҳажәлар рлахьынҵа, ҳажәлар ззықәԥоз, изнысхьоу амҩа, рдоуҳа, ркультура, раԥсуара, аԥсуа поезиа акырӡа еихазҳаз, реформа ду азызуз, адунеи алитература, адунеитә поезиа аҩаӡара аҟынӡа ихазгалаз Баграт Уасил-иԥа аҵыхәтәан апроза ашҟа даниасгьы аԥхьаҩцәа иршанхеит. Ароман «Ацынҵәарахгьы» ианыԥшуеит, ижәдыруеит, ҳажәлар рхьаа иҩымҭақәа рыла иԥсы шҭаз ибаҟа иргылеит. Ирҳәоит, ашәҟәыҩҩы дыҟоуп иара ирҿиамҭақәа ирыԥхьонаҵы ҳәа. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа есабиԥара инеимда-ааимдо ирыԥхьалоит, ирҵалоит. Избанзар, ашәҟәыҩҩы ицуп жәлар рыбзиабара. Баша ирымҳәеит еицырдыруа аԥсуа критикцәа Баграт Шьынқәба аԥсуа Пушкин ҳәа. Ус егьыҟоуп иара. Аԥсуа жәеинраала еихышәшәа-еиҵышәшәа, ажәеи аҵаки аформеи ргармониа зызԥшааз иреиҳаӡоу ҳпоетцәа раԥхьа дгылоуп. Владимир Ацнариа ҳакритик ду иҳәахьан, Баграт Шьынқәба ренессанстә цәырҵроуп ҳәа. Аԥсуа культура, аԥсуа доуҳатә культура аренессанс ҳәа акрыҟазар, иара ила иалагоит. Баграт Шьынқәба аҩра далагеит дышқәыԥшӡаз, раԥхьатәи иажәеинраалақәа акьыԥхь аҿы ицәырҵит 1935 шықәса рзы. Мрагылара, мраҭашәара, зегьы еимыздон еиԥш абар, са сазааит хшыҩеилкаарак, иҟамлозаап дгьыл наӡарак, сааԥшны сқыҭа хәыҷ сымбартә. Баграт Шьынқәба инапы алакын аиҭага ус, аԥсуа бызшәахьы еиҭеигахьан аҳәаанырцәтәи аклассик дуқәа Пушкин, Гиоте, Баирон уҳәа рҩымҭақәа. Иахьатәи амш ус иҳаԥхьаӡар ҟалоит, аԥсуа бызшәа иамшуп ҳәа. Абасгьы агәаанагара ҳамоуп, есышықәса аԥсуа бызшәа афестиваль Баграт Шьынқәба ихьӡ зху иаԥҵазар ҳәа, абас агәаанагара ҳамоуп, избанзар, аԥсуа бызшәа иахьа амҽхак иаҳа иҳаҭбаароуп. Аԥсуа, иахьа ахәыҷқәа абра ишәаҳаит, ишырҳәо аԥсшәа. Аԥсшәа иазымшьҭыхуа атема ыҟаӡам, философиоума, економикоума, ҽакума. Иналукааша аԥсуа поет, апрозаик, абызшәадырҩы, афольклорист, Аԥсни Адыгатәылеи жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариа жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иԥсҭазаара далҵит 2004 шықәса рзы. Сусқәа, сҳәысқәа, саԥхьа ииагеит срыхәхәа, суҳәоит усҟан, ан лыбжьы хаа, слымҳа иҭаараҩ шьеишьнани, слымҳа иҭаараҩ арҩаш мчымха, ҿеихак шамам уахи-ҽни, уаредада днаргоит ҭацак, уи ашәала сгәы ишьышьы, урҭ инрыдҵаԥсуа хаҵак, апҟацаҳәа ҟамчыбжьы. Амра Зарандиаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Қырҭтәыла аполитикатә анапхгара Аԥсны шхьыԥшым ҳәынҭқарроу еилырымкаар ауӡом, иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Урыстәыла аинформациатә маҵзура Новости иаиҭаз аинтервиу аҿы. Аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, Қырҭтәыла анапхгара амч ахархәара мап ацәкразы аиқәшаҳаҭра рнапы анаҵарыҩлак ашьҭахьоуп Аҟәеи Қарҭи рыбжьара аицәажәара аналыршахо. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, ари ахырхарҭа шалхыз Владислав Арӡынба анапхгара ззиуаз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ашықәсқәа раан. Аԥсуаа иалырхыз ари амҩа иахьа уажәраанӡагьы ԥсахрада иаанхоит, уи ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит, иҳәеит Бадра Гәынба. Ахԥатәи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа «Азинӡбара Аԥсны Ареспубликаҿы» захьӡу аусура иалагеит атәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы. Уи иазкуп Аԥсны аусӡбара азеиԥш иурисдикциа 102 шықәса ахыҵра. Ари ашықәс азы аконференциа аҽалархәразы арзаҳалқәа аазышьҭыз рхыԥхьаӡара ҩынтә еиҳахеит. Ҳәарада, аҽарҭбааит агеографиа. Саратов, Ижевск, Челиабинск инаркны Ставрополиа, Шәача, Москва, Минск уҳәа аҿынӡа. Абас азгәалҭоит атәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Саида Быҭәԥҳа. Лаҵарамза 13 аусӡбара азеиԥш иурисдикциа ашьақәгылара иамшны иԥхьаӡоуп. Сынтәа 110 шықәса ҵит аԥсуа шәҟәыҩҩы Қьаазым Агәмаа диижьҭеи. Ашәҟәыҩҩы игәаларшәара иазку аиԥылара мҩаԥысит Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Уи иалахәын Қьаазым Агәмаа ихьӡ зху иқыҭа гәакьа Ӷәадатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, иуацәа, иҭынхацәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аибашьра аветеранцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа дыруаӡәкуп Қьаазым Ҟараман-иԥа Агәмаа. Апоет, апрозаик Қьаазым Агәмаа диижьҭеи 110 шықәса ҵуеит сынтәа. Збаҩхатәреи здырреи еицназго аҵеи, зҩымҭақәа ухамышҭуа автор акьыԥхьаҿы дцәырҵит дышқәыԥшыз. 1910-тәи ашықәсқәа рзы еиҵагылоз апоетцәа ҿарацәа дрылукаауа. Амилаҭтә библиотека ахыбраҟны имҩасит игәалашәара иазкыз аилатәара. Аԥсуа литература аҭоурых аҿы аҭыԥ ду аанызкыло, иреиӷьу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рахь иԥхьаӡо Қьаазым Агәмаа ихьӡ, ирҿиамҭа, иԥсҭазаара аҿырԥшыга ажәлар ирхашҭуам. Аԥсуа прозеи апоезиеи рырҿиараҿы акыр иаԥсаны иҟалеит иара иаҳзынижьыз алитературатә ҭынха. Қьаазым Агәмаа диит маи 1, 1915 шықәсазы Очамчыра араион Ӷәада ақыҭа анхаҩы иҭаацәараҿы. Аҵара иҵон Аҟәа, Москва ажурналистикатә институт, Калининград арҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет аҟны, аус иуан Тҟәарчал ашкол арҵаҩыс, агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аредакциаҿы. Иаб Ҟараман Агәмаа, иан Машьыкәа Џьануаԥҳа ҭаацәара дуун. Дара хҩы аԥацәеи хәҩы аԥацәеи рыхшеит. Ҟараман ҳаҭыр зқәыз нхаҩын, джәабжьҳәаҩын, абаҩԥҵәа еибыҭара дазҟазан. Ҟараман иҩнаҭа еснагь ашә аартын асас изын, ичеиџьыка инапы ианын, уи ибзиа ибон аиашара, илан ақьиара, амшәара, зегьы ирыцкны илан иԥсадгьыл Аԥсны ԥшӡа абзиабара. Апоет игәалашәара амш аҽны арахь ааԥхьара рыман иқыҭа гәакьа иара ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратә школ арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи, иара убас иуацәа. Қьаазым Агәмаа ашықәс анихыҵуаз, 1923 шықәсазы иқыҭантәи алагарҭатә школ дҭарҵеит. 1927 шықәсазы Џьгьардаҟа диасуеит, ара ихарҭәаам абжьаратә школ далгеит. Уантәи Қьазым Агәмаа Аҟәатәи арҵаҩрантә техникум ахь диасит. Уи атехникум даналга ашьҭахь, 1932 шықәсазы Москва ажурналистика аинститут дҭалоит. Арантәи 1934 шықәсазы диасуеит Калининтәи апедагогикатә институт ашҟа, дагьҭалоит аҭоурыхтә факультет. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аламҭалаз аррахь иԥхьеит, аибашьра амца ашыра далагылан, зны дсолдаҭын, нас дпартизанын, игәабзиара ҵызшәааз ахәра ӷәӷәа иоуеит. 1944 шықәсазы Аԥсныҟа дааит, аусура дазыгьежьит, икалам шикыц икын, ахәылԥаз аҟны ашкол хәыҷқәа иажәеинраалақәа инеимда-ааимдо ирыԥхьон. Анагара лырҵысуан, иаҿын аҵых ашара. Ахәыҷы дгәырӷьон, дыԥшаауан, нас уи даҳәон азҳара. Ахшара изыҳәан акыр иаԥсоу, ан дышгәырӷьо абара, аха иреиӷьу даҽакоуп, аԥсадгьыл ахьӡ аргара. Аӡаӡа нлеиуа аԥсабараҿ, аҳаҭгәын агәы инықәҭәалоит, иакәша игылоу аԥсабара ан рыцҳа дықәтәалоит, амра ацара налаԥхар, аӡаӡа нықәԥоит ахәаҿы, ан икалҭәо алаӷырӡ иазырбашам ус акы. Бзиала, бзиала, ашьха арҩаш, аԥша ҟәанда араҟа ишԥасуеи, аҵар ҷырҷыруа, рашәа сарҳәар, рымҵәыжәҩа рхаха, нас ишьҭасуа, ех, инсыжьуеит еизакы, аҭынч исымаз, са исыхьӡом, скалам мҩыга убас зегьы, агәыкроуп исыццо, уахь сахьцо. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, абри абиблиотекаҿы имҩаԥгахаз аус ахадара раԥхьа инадыркылан еиҿызкааз, ааԥхьара ҳазҭаз зегьы. Қьаазым Агәмаа иԥсҭазаара заа иҿахҵәараны иҟан, ихәрақәа рымшала дықәрахьымӡаны дымҩасит, 35 шықәса роуп иниҵаз аԥсуа литература аҿиараҿы злагала дуу, зышьҭа ԥшӡоу Қьаазым Агәмаа. Қьаазым Агәмаа диижьҭеи 100 шықәса ахыҵра инамаданы, ҳашкол аҿы 2015 шықәсазы инарҭбааны имҩаԥган игәалашәара иазкыз ахәылԥаз ашәҟәыҩҩцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи алархәны. Қьазым Агәмаа ихьӡ, ифырхаҵаратә ԥсҭазаара хашҭшьа амам, исахьаркыратә рҿиамҭа аԥсуа литература аҭоурых наӡаӡа иазаанхоит. Иара апоет ихаҭа иҳәон еиԥш, цәеи-жьи ԥсыргьы инхоит ажәа, агәаҵа иҭыҵуа ашәа хьшәашәа. Дахьӡеит ихадоу алитературатә жанрқәа зегьы рҟны иажәа аҳәара, абиԥарала аԥхьаҩцәа ирдыруеит, бзиагьы ирбоит аԥсҭазааратә ҵабырг иагәылиааз ирҿиара, уи ахааназ ишақәым ԥсра, иҟанаҵ иҩымҭақәа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиаразы агәыҳалалратә фонд Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥнагеит иԥсабаратәым аинтеллект аԥсуа бызшәала арцәажәаразы апроект аӡыргара. Уи иалахәын астудентцәа реиԥш аҵарауааи арҵаҩцәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь иҳәеит аамҭа ԥхьаҟа ишцо, абызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы атехнологиа ҿыцқәа шыҟалаз. Иахьа Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонд иҳаднагало апроект ҿыц ҳбызшәа аиқәырхара иацхыраауеит, уи азы зегьы ҳаидгылароуп, иҳәеит иара. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиара ҳагәыҳалалратә фонд аиҳабы Леуан Миқаа иҳәеит, иахьа ҳхатәы бызшәа аҿиаразы алшара бзиақәа шыҟоу. Аду инаиркны ахәыҷы иҟынӡа аҭелқәа ахархәара азыруеит. Аамҭа иаҳнарбоит иԥсабаратәым аинтеллект адунеи зегьы рҿы аларҵәара шаиуаз, аха ҳара ҳхықәкы, аԥсуа бызшәагьы убри иԥсабаратәым аинтеллект ахархәарала ицәажәо аҟаҵара ауп. Уи азы ҳаицхырааны аус ҳуроуп, анаҩс ауп алыҵшәақәагьы аныҟало, иҳәеит Миқаа. Иахьа астатистика уахәаԥшуазар, зхы иазырхәо ауааԥсыра есыҽны ацлара иаҿуп. Уи адагьы уажә иаҳҳәап, аԥсҭазаарақәа ахырхарҭақәа зегьы рҟны, аекономикаҿоума, зехьынџьара рхы иадырхәоит. Ҳара абыржәы еиҳарак иаҳҭаху иԥсабаратәым интеллект аҟны ахәҭак ҟаҳҵахьеит. Уи аԥсуа бызшәа атекстқәа адыруеит шьҭа, аиҭагара азыҳәан иалшоит, аха аҩбатәи ахәҭа уи абжьы ахаҵара. Аԥсуа бызшәа ацифратә дунеи ахь анагара хықәкыс иҟаҵаны ҳалагеит ари апроект ҿыц, иҳәеит Леуан Лагәлаа. Иара иажәақәа рыла, иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала ахархәара ҳзаҭар, уи ҳбызшәа аиқәырхаразы шьаҿа духоит, иҳәеит иара. Иҟоуп еиуеиԥшым амҩақәа абызшәа арҿиаразы. Ҳара иара афонд ахьӡ ҳаназхәыцуазгьы, 7 шықәса, 8 шықәса раԥхьа иаҳҭахӡамызт абри аиқәырхара, абри еиқәырханы џьара ишьҭоуҵо акакәны иҟаӡам абызшәа, абызшәа арҿиара. Убри азы ҳара астратегиатә мҩа ҳәа иалаҳхуа, ҳара ҳгәаныла ус иҟоуп ҳгәаанагара, ацифратә дунеи ахь анагара аԥсуа бызшәа. Убри астратегиатә мҩа алхра шыҟалаз иахьа ҳалацәажәоит, нас маҷк ҳалацәажәоит ҳгәы иҭоу апроектқәа, агәыԥқәа анеиҿаҳкаалак ашьҭахь иҵегь инарҵауланы ҳахцәажәоит. Ари апроект аӡыргараҿы иазааҭгылан уи аусушьа, иахьа иҟаҵо, иҟарҵараны иҟоу ртәы. Леуан Миқаа иҳәеит, иахьа иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала арцәажәаразы 8000 инареиҳаны абыжьқәа шаҭаху, ахәыҷы, аду, абырг еилых ҟамҵакәа, абыжьқәеи адиалектқәеи шаҟа ирацәоу аҟара алыҵшәа бзиагьы аанашьҭуеит, уи азы иаҳҭахуп аидгылареи аицхыраареи ҳәа азгәеиҭеит иара. Аҿар ҳҭахуп инеины ибжьы анызҵо. Иаҳҳәап, ииашамкәа даԥхьеит, ма ииашамкәа акцент ҟаиҵеит, ма ҽакума, убырҭ ибзиоу ааныжьны игәазҭо, убырҭ аредакторцәа ҳҭахуп. Убри зегьы ахархәара аныҟалалак, убысҟан иара ахаҭабзиара бзианы ианыҟалалак, ус, уи ашьҭахьоуп абри асистемақәа ианрыдыркыло. Иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала арцәажәаразы апроект аӡыргара иалахәыз ирҳәеит ари шус бзиоу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан иазгәеиҭеит, рыцхыраара ахьырҭаххо ишрыдгылаҩцәоу. Аредакциа азура, абыжьқәа рҭаҩра џьаргьы ҳхы ԥхьаҳкуам, избанзар ус дууп, иҳәеит иара. Ҳаиқәшаҳаҭны иҟаҳҵап сгәы иаанагоит, Олег Алексеевичгьы дҳадгылоит, араҟа ҳарҭ иаҳзеиԥшу проектуп, иаҳзеиԥшу зысҳәо, аԥсуа жәлар аиқәырхагас иҳамоу аԥхьа игылоу иреиуоуп ари апроект, абри апроектқәа реиԥш ирацәаны аныҟәгарақәа иҟаҳҵаша рацәаны иҟоуп, аха абри ҳазлардыруа егьырҭ амилаҭқәа, амилаҭ проект ҳәа иҟаҵаны. Аиԥылара иалахәыз апроект гәахәара дула ирыдыркылеит. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо дарбанзаалакгьы, абызшәа аҿиара гәыҵхас измоу зегьы абри азҵаара иадгылар ахәҭоуп. Ган рацәала уи ацхыраашьа амҩақәа шәара апроект хацзыркыз идшәырбозар акәхап, дасу дахәар ахьыҟало, ацхыраара ҟаиҵар ахьыҟало. Хәыҷи-дуи зегьы абри азҵаараҿы адгылара ҟарҵар ахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳаԥсуа бызшәа ҳаԥхьаҟа акырӡа арҿиара аиоурц азы апроект аларҵәара алҳаршароуп, макьана иҟаҵатәу рацәоуп, аха ҳаидгылара иабзоураны уи алыршахап рҳәон апроект авторцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Дамасктәи ауниверситети рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аҵакы иалацәажәеит Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Мухаммад Алии иреиҳаӡоу аҵареи анаукатә ҭҵаареи рзы аминистр Маруан Аль-Халаби. Аԥснытәи ацҳаражәҳәаҩ иазгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы Шьамтәылатәи астудентцәа аҵара рҵоижьҭеи ҩышықәса шҵуа, иара убас аусурақәа шымҩаԥысуа анаҩстәи агәыԥ адкыларазы. Анаука ахырхарҭа аганахьала аусеицура ҳазхиоуп, убри аан азҿлымҳара аҳҭоит астипендиа, академиатә ԥышәеимдара, иара убас анаукатә потенциал арҿиара, иҳәеит Шьамтәылатәи ахаҭарнак Маруан Аль-Халаби. Иҭыҵит ажурнал «Аԥсны аҟазара» ари ашықәсазы аҩбатәи аномер. Уи ахы инаркны аҵыхәанӡа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба 80 шықәса ихыҵра иазкуп. Ажурнал адаҟьақәа рҿы икьыԥхьуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсны жәлар раԥхьагылаҩ Владислав Арӡынба изы иҳәаз ажәақәа, агәҭахәыцрақәа. Акьыԥхьымҭақәа авторцәас ирымоуп Алықьса Гәыгәуа, Фазиль Искандер, Заур Налоев, Сергеи Бабурин, Борис Пастухов, Тамара Шьаҟрыл, Екатерина Шьаҟрыл, Рушьби Смыр уҳәа аӡәырҩы. «Аԥсны аҟазара» иагәылалеит иара убас СССР жәлар рдепутатцәа раԥхьатәи реизара ду аҿы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иқәгылара. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр ақәыргыламҭа «Ахьчамахаз» Челиабинсктәи академиатә театр ахәаԥшцәа идырбоуп. Ари ақалақь аҿы аурыс театр ахәаԥшцәа иднарбараны иҟоуп даҽа ҩ-қәыргыламҭак: лаҵарамза 12 рзы «Аби ахшареи», 13 рзы «Софичка». Аурыс театр агастрольқәа лаҵарамза 2 рзы ирылагеит, урҭ ирымҽхаркны иҟоуп х-қалақь: Пермь, Екатеринбург, Челиабинск. Апрограмма ахархәара алыршахоит Росконцерт амчала Урыстәыла акультура аминистрра ианаҭаз анапынҵала. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аҩаша лаҵарамза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы адыд-мацәыс ҟалоит, иара убас анаҟә хылоит. Уахынла 9-14, ҽынла 11-16 градус иԥхарроуп, амшынӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.